Hello guys, hanyo hai lam suksiro ani vlogo tini hingke ang tawano phaya kunoi ani friend roi malaya kunoi tabo heritage paro sung beri lai tongo norong nai tongdi soya sak naji ani friend bot tini onek tong thokjak ani busuk nai di video aja bo amo asung tong tini malaya bala khone tabo kasih garden sapai kya garden sapai pore motam belai rok sapung sayo maya ikan naik kuni tisi pai kya mor musuh nono ini pun naik kuni game boti sayo menjuto no mukhi to raspberry ge bisingo tebo kaham tong mukhi mondir na tamo mondir rasa sasu maya to mondir naik thok mani besar kai jagon Ge asok video log ria woi ang salwa thang to kahini pat mane kifil phai kano ko ge ta posung thang nai tongan rogin bana na phai